إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O da Allah subhanahu wa ta'ala tiga, o da nuwarinde su xempa, tigande su xempa. Allah subhanahu wa ta'ala wa ɲagana gando gemundi sawaba ŋa, ke dawra wuccen ŋa, a do dawran palle, wal halan cudi, Allah gando gemundi sawaba ŋa. Komi i da taxandeya, wa waxati ɲanayi, yo tarre roye ŋa honne, xa alhamdulillah, ken ni moxo su mona fayindeya. Ke kitabe be ga maxa, i ga ni Al-Qawaidu Al-Arba'u. Taxa dun naxatin xibare ɲani, a gi konno. A ɲi me gana kitabe ke xara, an gana famu, an ga tun nanti ke sheikh ke ni gumbo ɲan. A ya ga ni Sheikh al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. An famu, a toxon ni Muhammadu ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Rashid, min Bani Tamim. Naam. Sasa, a ken ŋa rahimahullahu ta'ala, a ya na kitabe ke debari. A sare, an famu, sine be ga ni 1115. A sare kancine, 1155. Muhammadu ibn Abdul Wahhab, a sare ken ɲa yi, faren ŋa sallallahu alaihi wasallam, a here guyen cine. A ra Qur'anan tanga, ken bira wa sino segi kabu, a na ma ken ɲa sino 10. An famu, a famiyen xa a sage ɲani, a famini buru. A xoro tuwaxun konpe ɲa noxon. Ke sheikh be ga ra ke debari, a ya ga ni Muhammad ibn Abdul Wahhab. A ra tuwaxu muru dingira gabe, an famu. A wa daga Makka do Madina do Basra, a do kumen tanani, nan daga tuwaxu muru. A xirsun xa yi, alhamdulillah, a ra tuwaxu laga, an famu. Xirsu yogoni, a wa gelliya, Sheikh Abdullahi ibn Ibrahim ibn Saif. Naam, fadal. Naam. A ken ŋa, a da'wa ŋa tuyinte, tawhid. Na Allah ɲa bane, batiyu noxondi, ho dambe noxondi. A toxonun do a maxankuton do, an famu. Awa, a kamana gan kaxundi. Ken ɲa ni, i da Allah ra ke yogo jarabi, a wure yani, an famu, jarabinun caxa kamma xa muɲi a sabariya. Sere su xa ga di an ga da'wandi, an na muɲi, an na sabari, xuwa moxon. An ga na wari Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah, a ga dangi do killu benu, killu xoto xoto ɲana. Sere su xa ga di da'wa ngume, an nan xawanta an na, an famu, ɲaxeru kuɲayi, balaw ga nan kita an nan sabari. An ga da'wa noxo, minan ka, minan torowa, i na ti ken ta yagunu, i na ti yagu loxe ɲani. An fa, a na an pan tongu ɲa kam. Faren na ken ɲa sallallahu alaihi wasallam. Waxati yogo warna, an ga na sunnan ko, i nta tu, a ɲana xi maxa xo hi xoninte ɲa. Hi buru ku de, bid'anu ku do heni, ku ɲa ɲani maxa hi sankinte, hi xoren, hi siru ŋa i da. Xa kanu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ra dema. Allah ti, "ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب." An ga na kanu Allah, Allah na ŋari zaxana, a na bugura xeɲanan dangani, a na ŋari zaxana, an ta tu, an ga ta jikke fewu. Naam. Ken bire, sheikh ŋa, a na gelli, a manhaji ŋa xulle ɲana, senne ɲana. Seren da garen ko, sere be ga Muhammad ibn Abdul Wahhab, a ga maxankuton ti irhabi ya, nanti irhabu ɲa, terrorisme ɲani, an da famu, takfiri ɲani, a ra gare a kaman ma, a ma tongu. Naam, a xarle manga a gabe ɲani, haqqentay. Ke ɲani, a ga ra kitabu be bandi, bagandi gabu ɲani. A wa gelle ya ke kundu al-Qawaidu al-Arba'a, al-Usulu al-Thalatha, a do kitabu at-Tawhid, a ya na kitabin po xoren ŋa da tafsirin dabari, Suratul Fatiha, a do mukhtasaratin ŋa maxaya, alhamdulillah, Kashfu Shubuhat, Shurutu Salah wa Arkanaha wa Wajibatuha, an famu, a do Usul al-Iman, Fadl al-Islam, al-Kabair, Sittatu Mawadi' min as-Sira, an famu, risala ko, lettre ɲana ga da a duhondi. Yo ku yogonu, an famu, o ga nan tirindi ku ya sare kambiri. An famu, a ra kitabun gabu gabun dabari hillo ko, manna bane koti ko, an famu. Naam. Al-Usul Thalatha, an famu, Usul al-Iman, al-Qawaid al-Arba'a, a do Fadl al-Islam, al-Kabair, a do Tafsir Surat al-Fatiha, an famu, a do kuntanani. Sheikh Fati rahimahullah, 1200 sino timmundi, sina timmundi a fati ken ɲa. 1200 sina timmundi a fati ken ɲa. Naam. Boni, a jangire, an da famu, mina xaso ɲa noxondi, a fati tenengen kota ŋa, mina xaso ke lagarun. Naam. On daga, al-muallif rahimahullahu ta'ala, a ra kitabe ke, a ti, "Bismillahir Rahmanir Rahim." I ra jopata Allah toxon ŋa, Ar-Rahman, Allah ni finnanan xore, a finne ɲuruwanten ga ni. Ar-Rahim, Allah ni finnanan xore, a ga finnen kiɲana yemme be a ga linŋa dangani. An fam, Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah ni, Bismillah, o ra kitaben jopata Allah. Ar-Rahman, Allah ni finnanan xoren ŋa. Ke be a finne ɲuruwanten ga ni. Allah o gonte ɲen, an fam. Ar-Rahman, Ar-Rahim, Allah finne ŋa, a xerexerenten ŋa ti komo yogoni. A wori yani, Allah finnanan xore ɲana finne ŋa, a ga kiɲana yemme be. a ga liŋa da. Ar-Rahman ado Ar-Rahim, maxan kutunu filli a na Allahu subhanahu wa ta'ala toxon noxon. Ken ɲa na a da kitaabe ke joppa ti ke maniya. Na ɲaxe do Allahu subhanahu wa ta'ala kitaabe ke. Al-Qur'an a joppa ti maniya. Bismillahir Rahmanir Rahim. A faren ga na letaran sana ni joppa na ti Bismillahir Rahmanir Rahim. Ken bire an xa ga na sahandini. Nahtaj. Na. Bane ma. Ok, shukran. Jazakallah khair. Ken ɲa ni, an ga na sahandini, an ga na ho dabarna, an na ti bismillah. Ku benu ga xo, xeerin gollun do, anu famu, ho sennun gollu. Naam, a do na waro faren. A ti, as'alullaha, Sheikhin ti wa Allahu subhanahu wa ta'ala, a ti wa ɲaagana. As'alullaha, xa ya xa ŋa xote ke. A ti wa Alla ɲaagana, anu famu, alkarima, Alla kebe, a siren ga ni, a daren ga ni. I wa Alla daren ɲaagana. Ha, i wa tunka siren ɲaagana. Rabbal arshi, anu famu, al arshi kama, al azimi, al arshi kebe a xoren ga ni, tage honundi al arsh, a yan xoronta su. Tage honta tuna hobe yan xoronta al arsh, anu famu. Su'al, tage honundi kandin xoronta su, al arsh, anu famu. Ken ɲa ni al arsh al azim. A ri Qur'ana di, a ri hadisun, ko a ga ri ke moxo be. A ti wa Alla sire ɲaagana, Alla dare, anu famu. Al arsh xore ke kama, al arsh, a ken ŋa ko Arabin xannen di korondan dinka ɲa ni. Same, anu famu, i na ti sene, ma same, anu famu, tunkan korondame ɲa ni. A dinkan ga ni. Ken ɲa ni al arsh, Arabin xannen noxon. A ke, a na kammu ɲa noxo. Kammu ke di, tage honu xempe al arsh, honta dangini al arsh, tage ho ɲa ga na. Anu famu. Ken bire Alla na ken kamma, kammun kamma, kamma, Alla na no ɲa. Alla ti ar-Rahmanu ala al arshi istawa. Tunka finna nan xore al arshin kamma, a wurigi no ŋa. Anu wari, ken ɲa ni, a ti wa al arshi xoren kamma ɲaagana, an yatawallak, yelle a ga na bisan an xibaru. A ti wa Alla ɲaagana, an ke me ga ki xarana, an ke me ga tirinkana, an ke me ga kopene na saha, an ke me ga fayini kitaabe ke. A diga me gena katta, an ta kat sere bane. Ken kebe an golle ŋa kitaabe ke kam. A ti wa Alla ɲaagana, an yatawallak, yelle Alla ga na bisan ŋa, a nan bisan le maxu, fi duniya, duna noxon. Alla ga na bisan ŋa duna noxon di. An pa junun ci suru. Ha? Alla ga na ɲa an da ŋa woli. An pa junun ci suru. Anu famu. Ken ɲa ni lil mawla, a ya ga ni, kebe ga daga na lini, a ga fillan ko pene finu noxon ŋa, ken ni Allahu subhanahu wa ta'ala. A ti wa ken ŋa Alla ɲaagana, an yatawallaka, a nan bisan ŋa, ha? A nan cigan xibarun ŋa fi duniya wal akhira, duna do laxara noxon. Allahu akbar. Alla ga na sigi be xibarun ŋa duna do laxara. An ga ta an ŋa li halancu siro, an ŋa li halancu a siro. Wa an yaj'alaka, a wara duna noxon a nan tanga, a nan lo killi sirendi, a na xeeri ɲaŋan dangani. Anu famu, wa a nan kisi sankoyen ŋa. An ken ni Alla woli ɲa, sahih wala da? Wa alaikum salam. Ken ɲa ni wal akhira, laxara kota Alla nan londi aljanna noxon di. Alla nan londi aljanna noxon di, a na xeeri ɲaŋan a nan kisi jahannama yimben. Sere su wa ken munda, sahih wala da? An ga na lay ken ŋa, an na Allah subhanahu wa ta'ala baneya batta. Naam. A ti, as'alullaha al-karim. I wa Alla sire dare ɲaagana, anu famu, rabbal arshil azim, al arshi xoren ŋa, a kama, i wa ɲaagana, an yatawallaka, a nan bisalle maxan ŋa, a nan cigan ŋa, fi duniya duna noxon di, wal akhira, a do laxara kotan. Wa an yaj'alak, a do a ti wa Alla ɲaagana, yelli Alla ga na an ɲa, mimman, mubarakan, yembarakinte, yelli Alla ga na an ɲa yembarakinte ya, nu famu, aynama kunta, an ga no, an ken xaraŋana, yelli Alla ga na an ɲa barakinta yemme, an ga no kusuti. Allahu akbar. Naam, ken bire ken ni duwan ŋa ɲa. Duwan ciren xa ni. Bawoni, anu famu, here sunta di manna masibon kita, manna, anu famu, jarabin kita, manna xotan kita, ka kita Alla ga na bisan xibaren ŋa ta, an xibarun ci su. Allahu waliyyu alladhina amanu, anu famu, yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Alla ni yemmu ŋolin ŋa, ku benu ga tonŋonde, Alla an bisini xibaren ŋa. Anu famu, a gi bagandini sankoyen bitan binnundi ila an-nur, kata noro limana gan kaxun pon Quran. Walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut. Anu famu, ku benu ga kafira ko, i kun ŋolini shaytane. Yukhrijuhum min an-nuri ila adh-dhulumat. A gi bagandini silamaxu norondi limana gan ka ani i ro sankoyen noxo. Alla n kuten, ken bire Alla ga na ɲa an ken da waliya. Anu famu, ni'mal mawla wa ni'man nasir. Na'am, dhalika bi anna Allaha mawla alladhina amanu wa anna al-kafirina la mawla lahum. Alla ni mu'minunun ŋolinun ŋa, kafirunun ku woli sunti maxa abada. Na'am, ken ɲa ni, a ti, wa an yaj'alaka mubarakan aynama kunta. A wara na ɲa xeeri dunke an ga no kusu dambe. I wa Alla ɲaagana, yella Alla ga na ɲa xeeri dunke an ga no kusu dambe. Parce que wona ke ya murunu, Alla na ɲa barakinta yimme ŋa no kusuti. Anu fa, a na barake la ŋuyun noxondi, a na barake la ŋarzaxen noxondi, a na barake lo an tuwaxundi, a na barake lo an gollen noxondi, a na barake lo an boncoŋundi, a na barake lo an kapalle ma xun noxondi, na faamu, ma an ga nuqsudi, barake na ro noŋani, xeeri na ɲa noŋani. Keni fadlu min Allah. Ko Fawzan ga kono, hafidhahullah, na faamu, fasaŋuntaxun po xoore ɲani ke nan giri Allah subhanahu wa ta'ala. A ti wa an yaj'alak, a ti wa Alla ɲaagana xadi, a do a na ɲa, mimman gelli yemmun di, a nan kahu yemmun jumlan ŋa, yemmun ŋa, ku be ni idha u'tiya, yemmu benu, i ga ni ku, i ga na kutan, shakara, a na Alla nuwari, a na kufandi, na faamu, a na Alla nuwari, a na kufandi. A do honta yemmen ta bana kebe i ga na, i wa kunu a wa hinna hisirin Alla. Alla ti, la in shakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Xa ga ni ke Allah subhanahu wa ta'ala kufa, xa ga di nuwari, i na huwa kappa xa maxa. Xa ga na fisirin Alla, xa ga bara. A ti yanga xa da be gi maxa ken xoore ɲan. Ken ɲa ni Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, a ti, i wa Alla ɲaagana yella Alla ga nan kahu yemmun ku be ni idha u'tiya shakara. I ga na ku xeeri, i ga na nema ɲaŋa da, a na Alla nuwari, a na Alla kufa. Wa idha btuliya, a ro xadi i ga na a jarabi, i wa Alla ɲaagana, a na faamu, yelle Alla ga na ɲa soron ŋa, soro ku be ni, i ga ni jarabi, jarabi ŋa saxi kamma, sabara, a na sabari, a na muɲi, a na sabari, a na muɲi, a ti wa Alla ɲaagana, yelle Alla ga na ɲa ke siran dambe. Ke ɲa ni parce que gabe wa dunandu lenki, nema gabe ŋi ma xarse na firsi ŋa Alla xunuwa, nema gabe ŋi ma xayna duɲa xo ho ma ɲa, a na faamu, i na dabari xara Alla batte, Alla batten tanandi. Misali Alla yonkin cahankinan. A nan xa bati yinde barni a sirin cirinŋa. A na goliɲa tan suhuninŋa. Yonkin cahanŋa maxa. Na burenŋa maxa. Xabari an ke yonkin cahanŋa maxa. An daga na ro Alla nkute ɲa no. Alla battire no an ta barni kunte. Ha? I kunŋa ke ŋa na sembe mbagandi ken na nda Alla nkute no. Sembe kebe Alla ga ra kina. Nema mpe ba. Est-ce que an da kufa? A ma kufa. Naam, ke ɲa ni. A ro xa na burenŋa maxa gabe gabe. Nema ɲa ma nema he. A na faamu. Kuye ɲa ma kuye fe. An nan xawanta an na nafaxa Alla killen de. Xa ŋa daga ro bataran pindi. An ke ma Alla nuwari ken kamma de. Naam, Alla na buren ke daga madrasa mun cigindi, misidun cigindi. Xeere ɲa na Alla ga ra kinan. Saxu kompon cigindi. Soron de ma, miskinon de ma, mare mun de ma. Xa Alla na buren kinan ke an baane kun, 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 an kuruna kamma ya. Sere be nda ɲaga ken na ɲa bone. An ta sere kunu. An pa junŋa soron xa xallunŋa. Ke an burantas, wal iyadhu billah. Ke ɲa ni, Allah subhanahu wa ta'ala ti, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum. Suratu Ibrahim. Allah subhanahu wa ta'ala a ti biran cimma, an na ko an corondi, Allah subhanahu wa ta'ala ga dunŋe. Nanti xandi ke Alla kufata, i na ho kappa xama. Yo ke ɲa ni Alla ti, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي. Ma Allah subhanahu wa ta'ala a ti, فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. Xadi ke Allah subhanahu wa ta'ala kufa, xa na maxi fisirin Allah. Allah a ti, Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah a ti, وإذا ابتلي صبر. I wa Alla ɲaagana yella Alla ga nan kahu yemmun ŋa ku be ni i ga ni jarabi, i ga muɲini. وإذا أذنب استغفر. Yella Alla ga nan kahu yemmun ŋa ku be ni i ga na junubun dabari baane tan, i na ta astaghfirullah. Min Alla ɲaaga xafareyen ŋa, na salli na rakkannu illi salli na Alla ɲampi maxa ya. Na tuubi katta Allah subhanahu wa ta'ala. Keni xeerin cirenɲe. Sere be a ga na bonen dabari, a xusa tuubi katta Alla. Keni xeerin cirenɲe. Xa sere be a ga bonen dabari, a na dabari, a na dabari, a na dabari, an ta har simmene du, wal iyadhu billah. Keni bonen cirenɲe, wal iyadhu billah. A xa Alla na seren jarabina, sahih wala la? Yo, yogonu wano ŋa ni jarabinte ɲa ti jeniyan, yogonu wano jarabinte ɲa ti, ya na famu, fayenɲe, yogonu wano jarabinte ɲa ti hotana. Xa ho dambe mumini ɲa ga na an ga an tilama ko kidi. Jarabi yu ga na ri ga kenanga, katunde do kayinde do hotana, a na famu jangiro, a do watte, kori, a na famu fi yankan kamma i ko fanka xore gebe a giri a ga bonondi dabari. Sabara, a na sabara, a na wara Alla. An ga ro hanke ke ge sere daga re sitin sere. Nanti kare an, ken ken bere. Alla ni, ken bire a na man ɲaana, an sabarina. A xa Alla ga sere su jarabini, a gaban gabe, Alla na ken ɲa mun. An na famu. Ken ɲa ni, Alla faren ŋa sallallahu alayhi wa sallam a ti, إن الله إذا أحب قوما ابتلاهم. Alla ga na soro su xanu, a na kun jarabi. Alla ga na sere su xanu, yen a ni jarabini. An ga ra wara jarabi ŋa sakan kamma, an pay, an ga tonŋu ɲa kamma jarabi ŋarini, Alla na munda. Alla hinanga. Naam. فمن رضي فله الرضا. Sere be ga na dunŋe kun jarabini, dunŋe ŋa ndangani. An na famu. Awa, ومن سخط فعليه السخط. Sere be ga na butu, Alla na butanga. Alla an ke doxo, Alla an ke le, Alla nan doxo nema mbane adi, an ta jarabi kita, an ta hari kayinde, an ta kiɲana. An na famu. An ga na da'wa noxo, an ga xaranŋon killen da, an ga ho dambe an koni nanda. An ga na muɲi ken kamma. An na famu, yogo na an korte, yogo na an bonondi, yogo na an da bakari, i na an coxanten pompe, na posne la, i na kari. Hakke i ga nta munda. Ke su ni jarabini. An ga na wa dunŋe, an ga da wara Alla, alhamdulillah, Alla dunŋe an na ken kite. A ga soroncu ho xoore jarabi, ken na annabi ɲimmu ɲa. Annabi ɲimme jarabi su mari nan caxu sere kam nan kota annabi ɲimme. An na famu? Al anbiya, thumma al amthalu fal amthalu. An na famu? I ga nan tirindi ko jarabin nan kota su. Dunandi, an tini annabi ɲimmu ɲa jarabin nan kota. I da annabi ɲimmu yogonu katwa, ni kari, yogonu i di kari ni ro geden noxon na sasun capak. Wa ashabu ras, wa Thamud, an na famu? Ar-ras, gidi xase dun ko i ga di soro annabi ɲimmen kari na ra noxo. An na famu? I da honu gulla, na honu barama. I da fare ɲimme barama, sallallahu alayhi wa sallam. Yo ke ɲa ni Abubakar Siddiq ni Alla komo xoro, komo siru, an na famu? Jarabi na, an xa ga na Alla komo sirenŋa. Ma Alla ga na munda so, a nan jarabi. Jarabi ke wure ni manga toxadi, manta toxadi. Munafiqi ŋa na isa sama sebe a ga ma sabati, anta toxadi. Wa minan nas man ya'budu Allah ala harfin. Soro yogono wano kun ŋa Alla batta karaɲa. Inti mu mancurondin. An na famu? Xeeri ŋa ni keta, fa in asabahu khayrun itma'anna bihi. Xeeri ŋa na keta zana ko sammalli no ŋa ni. Wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi khasira ad-dunya wal akhirah. Dhalika huwa al-khusran al-mubin. Bone ŋa na kita, o, a na bogu do halle, a ma ke baginda. A na xosa bogu do halle. Ke an perdi duna do l'akhira. Yo, ke ɲa ni, o ra simo runa aljanna, na Alla nto jarabi. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala Allahu al-malikul haqq. An na famu? La ilaha illa huwa rabbul arshi al-karim. Ke ɲa ni, ahasiba an-nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Ken ta ɲaana. Nanti an ke mumini ɲaana ŋa, sunna gume ɲaana ŋa, tawhidi gume ɲaana ŋa, ko jarabin ta sakkan kam. An ke ma famu. An ga ɲa sunna gume, an ga ɲa tawhidi gume. Jarabi ke hagara jopa kembire. Ko annabi ɲimmu kubera an ga ti nan na walla di, i killuɲi. Wa idha adhnaba istaghfara. Aywa, Alla ɲaagana, Alla ga nda ɲa sere ŋa kebe, a ga na junubun dabara, na Alla ɲaaga ɲa mpi maxa. Xa sere be a ga nta astaghfirullah n konno, an na famu, wa a ga junubunu ɲa gollinta, ken peti jikku sire. Alla ti, walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ke ɲa ni soron be ni, i ga na golli buren dabari. Aha, al-waqt, daqiqatayn, shukran. Naam, i na golli buren dabari tan, a mi ga di du toɲa ti Alla n kute, i na xosa simme Alla yi, astaghfirullah, i na Alla ɲaaga ɲa mpi maxa, na giri na salli, i na wu, an na famu? Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Sere wo sere nta junubun xafarna ga nta ɲa Allah subhanahu wa ta'ala. A na amma toxo an junubu ke kamma de, wa lam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Alla ti, innama tawbatu ala alladhina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib. Sere be a golli buren dabarini a na xosa tuubi. Ken ni xeerin siren. Xa an na dabari, an na dabari, an na dabari, an na dabari, an ta, ma kalle ŋa na ri birambe. Ken ni bone ɲan. Alla ti nta ken kaman tuubi la. Naam, ke ɲa ni. A ti, ma ke ɲa he. A ti, wa idha adhnaba istaghfar, fa inna ha'ula'i thalath. A ti ku finu sikki be i ga di koyre. Mama finu sikki a koyre. Kolla wasa i kon o da. Faddal. A na Alla kufa. A na Alla ɲaaga xafare. Mumtaz. Aha, a do ko. Sagay, sagay, a do xotte ki suxara. وأن يجعلك ممن إذا أعطي شكر. واحد. وإذا ابتلي صبر. اثنين. وإذا أذنب استغفر. ثلاث. نعم. Ku sikki. Sahih. Ku sikki unwan a ti fa inna ha'ula'i thalath. Ku finu sikki kundu unwanu sa'ada. Taqi kite, wula liŋintaxu, imra liŋaxu, a killen ni ke. A ɲimmen na liŋo duna di, a do laxara, ken ni ku hinu sikke. Allahu akbar. Ke ɲa ni, فهذه الأمور الثلاث، إذا أعطي شكر، وإذا ابتلي صبر، وإذا أذنب استغفر، هي عنوان السعادة. من وفق لها نال السعادة. I ga ra sere su maxa gemundi kiyayi, an da wula liŋintaxu. Wallahi, ha? A na ɲi na an ke ŋa na ɲi, i ga na, an ga na nema kitata, alhamdulillah, ha? اللهم لك الحمد، ها؟ الشكر لله، أشكر الله، ها؟ Ke ɲa ni, ma ahmadullah. Bone ŋa na ri tan, a muɲine ya. A datni kare, a ɲa na dabari, a ɲa na ga ɲaxun, a ɲa na ga doge, a ɲa ni ngol, a ɲa ni, no, ken muɲine ya. An na famu, wa idha adhnaba istaghfar. A ga na junubun dabari, a ga da ho haya, an ta xawa hayna da, ho kan ta xawa konna da, ho ɲa an ta xawa ɲaana. An na famu, a na Alla ɲaaga xafare. Ke ɲa ni, a na Alla ɲaaga xafare. Ke ɲa ni, Alla faren ŋa sallallahu alaihi wasallam. Ay me wa xafare muru no sakati, an na famu, sere tan. Ken bire Sheikhin tandanŋa, rahimahullahu ta'ala, i'lam, a tanna tu, arshadaka Allah, yelli Alla ga na an kanda, li ta'atihi, batiyen da. Arshadaka Allah, yelli Alla ga na gotoye kinanŋa, gotoye be an ga telenŋono katta, li ta'atihi, a batiyen da ŋa. Ha? Anna al-hanifiyata, nanti, an na famu, al-hanifiyya, wadani dina bana telenŋonte ke, al-hanifiyya. Ke yani kebe ga ɲenge bakka gare, a ga telenŋo tonŋunŋa. Ke yani al-hanifiyya. Kebe ga telenŋo Alla inet. Naam. Ken kille kun. Millata Ibrahim. Ibrahima dina ke i na ro ke ɲande. Ken ni maniya? I ga nan tirinde ma hiya al-hanifiyya. Ay ga ni millata Ibrahim. Ken ni maniya? An ta'budallah. Dina telenŋonte kebe ga no. Silama kebe. An na Alla bane ya ba. An ta'budallaha. Xaya xa ma xaya xa. Xa ya ŋa yi, ke be ga halle, a ɲa ŋa yi. أن تعبد الله. الحنيفية a wure ni mani? Ku benu ga halle. الحنيفية kolla a wure ko. Ha? الحنيفية a wure ni mani? Ha? Dina bana tilongon. الحنيفية ke be ga ɲenge garen ŋa, a ga tilongo tonŋun ŋa. الحنيفية ke be ga tilongo Alla yi, ke be ga tinŋa Alla yi. الحنيفية. Ha? Naam. Alaikum salam. Kende o wa sikire. Allah subhanahu wa ta'ala ganda kummane koyoyi. O ga gemu sawaba ken ŋa Allah subhanahu wa ta'ala, o ga gemu khata ken ŋa ko shaytan Allah gando kisi. صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.